Мускав хулинче регионсенчи социаллӑ инновацисен 5-мӗш форумӗ пырать. Вӑл общество ӗҫне хастар хутшӑнакан, пурнӑҫа улшӑну кӗртекен, республикӑшӑн тӑрӑшакан ҫынсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Унта вӗсем хӑйсен ҫӗнӗ те кӑсӑклӑ шухӑшӗсене палӑртаҫҫӗ. Форумра республикӑран Чӑваш Енри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова хутшӑнать. Форум пурнӑҫӑн чи кирлӗ енӗсене сӳтсе явмалли лапам. Ҫӗнӗ аслисем тесен камсем ҫинчен сӑмах пырать? Ачана телейлӗ тӑвасси мӗнрен килет? Искусствӑлла ӑс-хакӑл 10-20 ҫултан мӗнле вырӑн йышӑнӗ? Форумра кашни хутшӑнаканӑн тӗрлӗ шухӑш. Чӑваш Енри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова республикӑра пурӑнакансен вӑрӑм ӗмӗрӗ мӗнрен килнине каласа кӑтартрӗ. Чӑваш Енре кашни 4-мӗш пурӑнакан аслӑ ӳсӗмри ҫын шутланать. Республикӑра вӗсене социаллӑ пулӑшу паракан 42 пӗрлешӳ ӗҫлет. Вӗсенчен 32-шӗ патшалӑхӑн. Аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетме, вӗсен пултарулӑх вӑй-хӑватне аталантарма 8 центр йӗркеленӗ. Кӑҫал тата 2 уҫасшӑн. Чӑваш Енре кӗмӗл волонтерсен юхӑмӗ те лайӑх ӗҫлет. Ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ «Экспресс-асаннесем» проект аталанать. Аслӑ ӳсӗмри хӗрарӑмсем нумай ачаллӑ ҫемьесене, сывлӑх енчен хавшак ҫынсене, вӗренекен ашшӗ-амӑшсене, тӑлӑхсене, ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансен ҫемйисене пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра халӗ «Экспресс-асаттесем» проекта пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн кукаҫи-асаттесем ӑсталӑх лаҫҫисем ирттереҫҫӗ, алӑ ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ, ачасене ӗҫре усӑ курмалли хатӗрсемпе паллаштараҫҫӗ. «Республика» кӑларӑм валли Татьяна Матросова.